12 hnyangx jiex daaih oc, maa horpc nyei yiem dorc nyei naaiv oc. Yie mbuo gorngv yie mbuo nzuonx naaiv bun fu-sux Tin-Hungh oc. Ninh gorngv lauh nyei oc, ninh koi hnyouv mv baac ninh gorngv mbuox yie mbuo hnangv naaiv nor, 4 hnyangx hnangv oc lorqc. 4 hnyangx hnangv daaih, daaih ih zanc duqv 12 hnyangx, jiex 13 hnyangx aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Liuz aqv, yaac laengz zingh wuov maaih sienx jiu-baang, gorngv mbuo buatc yie yiem jienv naaiv nor, mbuo mv baac zuqc laengz zingh ninh mbuo. Maaih wuov yietc zungv naaic jiu-baang nyei mienh gox hnangv oc. Saeng-Fuqv jiu-baang mienh gox oc, wuov Fu Hei oc, caux wuov Ceng Linh, Wuonh Jien yaac benx wuov borng-gox mienh, jiu-baang nyei borng-gox oc. Maaih deix wuov deix sieqv dorn maaih deix wuov dorn nzung nyei mienh oc. Maaih wuov Jiem Hinv fin-saeng, benx wuov dorn nzung nyei mienh, ninh mbuo wuov norm ziangh hoc ninh mbuo jiu-baang yaac jiez gorn dengv buatc taux jiu-baang oix maaih funx yiem wuov cuotv guoqv nyei gong, weic naaiv ninh mbuo yaac tengx jienv dengv ninh mbuo hmuangv doic nzuonx naaiv fu-sux Tin-Hungh oc. Naaiv se benx wuov ninh mbuo haih yiem jienv naaiv fu-sux Tin-Hungh. Yietc hnyangx jiex hnyangx, yietc hnoi jiex yietc hnoi naaic se maaih sienx jiu-baang oc, zanc-zanc daux gaux weic ninh mbuo yaac dengv ninh mbuo taux ih hnoi. Naaiv se ninh mbuo nyei, ninh mbuo maaih buonc oc, tengx jienv, laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo yaac mv lauh mv lauh maaih wuov ninh mbuo nyei jiu-baang mienh oc, nzuonx daaih nziaauc yaac mangc yie mbuo, yaac maaih haaix nyungc zoux tengx jienv ninh mbuo yaac a'hneiv dengv taux oc, naaiv bung nyei gong oc. Naaiv nor se laengz zingh maaih sienx jiu-baang. Dangh mbuo oix doqc Ging-Sou nor, mbuo daux gaux oc, tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv ih ndorm nyei Ging-Sou oc. Mbuo lomh nzoih gapv hnyouv daux gaux. Yie mbuo Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih, meih dorh jienv yie mbuo baengh orn nyei yietc hnoi jiex yietc hnoi. Yie mbuo qiemx longc nyei nyungc-nyungc meih gunv zungv bun maaih gaux nzengc, Ziouv aac. Yie mbuo laengz zingh meih, ih hnoi yie mbuo aengx duqv nzuonx taux Ziouv nyei sin dinc yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv, duqv juangc jienv aengx hoqc hiuv Ziouv nyei waac. Ziouv aac, tov meih nyei Singx Lingh dorh yie mbuo, bun yie mbuo doqc nyei Ging-Sou ih ndorm haih bieqc hnyouv, haih daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc, haih donv taux yie mbuo nyei maengc, haih zoux horpc ei Ziouv nyei eix. Ziouv aac, tov juix norm zuoqc yiem naaiv jiex mingh bun meih dorh yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen. Ih ndorm mbuo mv duqv doqc Ging-Sou, mv hiuv gorngv nor baac mbuo taux haaix zaang mi'aqv? 21. Hnangv nor mingh mv gaengh go. Yie mbenc 20 mv gaengh ziangx. Dieh norm hnaangx mv duqv daaih oc, weic zuqc wuov mingh jiex zei guoqv liuz, jiex zipv yaac mv duqv caux mbuo yiem naaiv. Mv deix hnoi mbenc jienv sou mv baac aav lamh ziangx aqv, zuov zaah nzaangc hnangv oc. Yie mv baac mbenc taux 20 zaang nyei, weic zuqc gorngv taux Giduc mienh nyei maengc oc, naaiv se ziepc diuh lingc yaac benx wuov Tin-Hungh bun nyei leiz-latc mbuo Giduc mienh oix zuqc hnangv nor ei nor. Yie hnamv jienv dorh mbuo 20 nor mv baac zoux mv gaengh nangc ziangx. Liuz nor dieh nzunc bieqc cuotv hnyangx mingh mv bei oc. Ih hnoi mbuo da'nqaang nzuonx 17, 17 zaang da'betv. Cuotv I^yipv Sou 17 zaang da'betv mingh taux 16. อพยพบทที่ 17 ข้อ 8 ถึง 26 Cuotv I^yipv Sou 17 zaang da'betv mingh taux 16, lomh nzoih doqc oc. Yie, i buo Aa^maa^lekv Mienh daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax yiem Le^fi^dim Deic. Mose mbuox Yo^su^waa, Ginv deix mbuo nyei mienh cuotv mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Njang hnoi yie nanv jienv Tin-Hungh nyei biaav-mbiaac souv mbong ningv gu'nguaaic. Yo^su^waa ziouc ei jienv Mose nyei waac zoux, cuotv mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Mose, Aalon caux Hu^aa faaux wuov jiex mbong-ningv. Da'faanh Mose sung jienv buoz, I^saa^laa^en Mienh hingh. Mose bungx buoz njiec nor, Aa^maa^lekv Mienh jiez gorn hingh aqv. Mose sung gau buoz, buoz nyuiz haic. Aalon caux Hu^aa ziouc lorz norm la'bieiv bun ninh zueiz jienv. Yietc dauh yiem bung baav jienv Mose nyei buoz, ninh nyei buoz ziouc sung jienv taux mba'hnoi muotv. Yo^su^waa ziouc longc nzuqc ndaauv mborqv hingh Aa^maa^lekv Mienh. Ziouv gorngv mbuox Mose, Naaiv deix sic oix zuqc fiev jienv sou yunc weic bun mienh jangx, yaac oix zuqc mbuox Yo^su^waa, Yie oix zoux bun Aa^maa^lekv Mienh zutc nzengc yiem naaiv lungh ndiev, liemh maiv maaih haaix dauh jangx duqv ninh mbuo. Mose ceix norm ziec-dorngh cuotv mbuox heuc, Ziouv se yie nyei geh. Ninh gorngv maaih buoz sung jienv Ziouv nyei weic. Ziouv houv jienv waac oix doix jiex doic caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Yiem Tin Deic Douh Sou taux ih, mbuo 20, ih hnoi mbuo mv duqv doqc 21, mbuo jangx duqv haaix nyungc gorngv fatv nyei taux Cuotv I^yipv Sou hnangv. Cou-cou nyei, Tin-Hungh hnangv nor njoux I^saa^laa^en Mienh hnangv nor bungx nqoi bun ninh mbuo mv zuqc zoux nouh yiem I^yipv Deic-Bung, bieqc wuov oix bieqc Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung, bun ninh mbuo hingh jiex I^yipv Mienh nyei baeng, bun ninh mbuo jiex koiv-siqv, nqaai jiex koiv-siqv, jiex mingh mv maaih wuom hopv. Tin-Hungh bun ninh mbuo nor duqv wuom hopv. Yiem 17 zaang, mbuo mangc nzunc mi'aqv, yiem 17 zaang, 17 zaang mv norm dorngx heuc, norm mingh taux norm dorngx heuc haaix nyungc dorngx nor, haaix dauh jangx duqv? Haaix dauh jangx duqv? Ninh mbuo yiem nyei norm dorngx, Le^fi^dim, zeiz hnangv. Taux wuov, maiv wuom, maiv wuom. I^saa^laa^en Mienh jiez gorn ngopv, aengx guaix Mose nqemh dorh jienv ninh mbuo cuotv I^yipv daaih, daic aqv, guangc maengc yiem naaiv deic-bung-huaang aqv. Yie mbuo mv maaih dorngx mbuo, yie mbuo biopv yie mbuo fai? Oix zuqc daaih daic naaiv deic-bung-huaang fai? Ngopv guaix yiem mv norm dorngx, ninh mbuo duqv buatc taux nyei. Tin-Hungh aengx bun mbuo cuotv ganh norm, cuotv ganh norm mbuox heuc nyei norm dorngx. Le^fi^dim mv baac aengx cuotv ganh norm mbuox heuc nor, Matv^saa. Naaiv norm mbuox nyei eix leiz se nyungc? Seix gaax, seix gaax, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh seix Tin-Hungh. Aengx maaih norm mbuox heuc nor, Me^li^mbaa. Me^li^mbaa se nyungc? Nzaeng fai ngopv. Hnangv buatc ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh hnangv nor dorh jienv ninh mbuo yiem I^yipv Deic-Bung, bungx nqoi ninh mbuo, bun ninh mbuo duqv nyungc. Mv buangh wuov deix 10 nyungc heiv sic beu jienv ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih biaux ndutv, bun ninh mbuo nyungc maaih lungh hnoi maaih wuov mbuonx-ndiouh, lungh muonz maaih nyungc douz-ndiouh. Yiem wuov ninh mbuo dorh nyei laangh ziqc nzengc aqv, bieqc 16 zaang, Tin-Hungh bun maa^naa ninh mbuo nyanc. Nzunc naaiv taux 17, maiv wuom, ngopv guaix. Naaiv bun buatc taux ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo bun cing gorngv ninh mbuo nyei sienx fim fai ninh mbuo dongh ninh mbuo maiv hnamv gorngv, ov, Tin-Hungh haih goux ninh mbuo, Tin-Hungh haih dorh ninh mbuo mingh taux dorngx, mingh taux dongh wuov Tin-Hungh dingc daaih nyei dorngx wuov. Naaiv benx ninh mbuo seix Tin-Hungh, ninh mbuo ngopv Tin-Hungh, ninh mbuo taux zungv nzaeng. Weic naaiv, yiem wuov norm dorngx Me^li^mbaa tiuv daaih benx Matv^saa, tiuv daaih benx Me^li^mbaa nyei mbuox norm laangz, ngongh weic norm. Naaiv mv buatc taux njaaux taux yiem wuov, yiem naaiv maaih longc jienv haic nyei dorngx Le^fi^dim, yiem wuov I^saa^laa^en Mienh duqv hoqc hiuv caux Tin-Hungh hnangv haaix nor haih gingh bungx dingc hnyouv, gingh hnyouv kaux Tin-Hungh aqv. Weic naaiv dongh ninh mbuo buangh nyei mv deix sic benx dongh njaaux ninh mbuo ganh, bun ninh mbuo haih nyungc jiez gorn hoqc hiuv bungx hnyouv Tin-Hungh, bun ninh mbuo haih nyungc lamz duqv mingh taux dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei deic-bung, bun yiem nyei deic-bung. Yiem naaiv dongh mbuo doqc ih ndorm nyei Ging-Sou, 17 zaang, 8 mingh taux 16. aengx bun mbuo buatc taux maaih yietc nyungc dongh I^saa^laa^en Mienh duqv hoqc hiuv se mborqv jaax nyei jauv. Yiem wuov Aa^maa^lekv Mienh daaih mborqv oix caangv ninh mbuo nyei ga'naaiv. Mbuo buatc hnangv nor, I^yipv jienv baeng nduov henv haic aqv, 600 hnangv nor, norm maaih cie caux henv haic nyei baeng zungv mv zuqc guangc naaic yie mbuo faix singv. Gorngv bun mbuo nor, Aa^maa^lekv Janx nor, huv, faix tiuv lorqc, zeiz aqv. Mv baac mbuo doqc nyei naaiv se hnangv nor, mborqv gau lungh lamh, lungh hmuangx oc, lamh wuonv naaiv cingx daaih mborqv duqv hingh zeiz aqv. Naaiv I^yipv nyei wuov se nyungc Tin-Hungh caux ninh mbuo mborqv. Tin-Hungh ganh tengx I^saa^laa^en Mienh mborqv I^yipv nyei baeng. Mv baac Aa^maa^lekv nor, I^saa^laa^en Mienh, Yo^su^waa oix zuqc nyungc dorh jienv ginv daaih, ginv daaih, ginv deix jangc dorn daaih mingh mborqv jaax. Norm-norm qangx mbuo hnamv daaih nor, ninh mbuo haih mborqv jaax fai? Yiem I^yipv Deic-Bung nanv jiex mborqv jaax nyei nzuqc, nanv jiex nyungc zoux lai nzuqc, mv bei nzuqc limh, mbuo gorngv wuov zaqv liangx oc, gatv yaang nzuqc mv bei, mv duqv nanv jiex mborqv jaax nzuqc. Naaiv haih mborqv nyei fai? Mv hiuv. Mv baac yiem naaiv hnangv mbuo buatc taux Tin-Hungh zorng-mbenc ninh mbuo weic yiem wuov bieqc yiem Kaa^naa^an Deic-Bung dongh Tin-Hungh laengz bun. Naaiv benx yietc nyungc njaaux ninh mbuo yietc kang jiex kang jiez gorn bungx hnyouv Tin-Hungh. Weic zuqc jiex daaih gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo hoqc hiuv gan Tin-Hungh naaic nyungc, yiem dongh mbuo buangh nyei wuov norm qangx, mbuo haih bungx hnyouv, bungx dingc hnyouv gan Tin-Hungh se nyungc, yiem mbuo buangh nyei mv deix sic. Maiv dauh doqc Ging-Sou, doqc Ging-Sou liuz aqv, o, bungx hnyouv Tin-Hungh maaih zoqc, mv baac yiem mbuo nyei yietc hnoi jiex mbuo dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh zoux nyei gong, Tin-Hungh zoux nyei sic, mbuoqc horngh nyei sic, Tin-Hungh nor dorh mbuo. I^saa^laa^en Mienh nyungc yietc kang jiex yietc kang. Setv mueiz ninh mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh se benx ninh mbuo nyei geh. Eix leiz se nyungc mborqv jaax geh hlo, hingh jiex nyei, benx baeng-bieiv. Mbuo mborqv jaax dorh jienv geh mingh naaiv bun cing gorngv Tin-Hungh benx mbuo nyei baeng-bieiv. Beu jienv ninh mbuo, mv buatc maaih ziex nyungc waac yiem naaiv. Aa^maa^lekv da'betv zaang mbuo buatc nyungc Aa^maa^lekv Mienh daaih caux I^saa^laa^en Mienh mborqv jaax yiem Le^fi^dim Deic. Yiem norm dorngx jiex daaih ninh mbuo caux Tin-Hungh doix-dekc, jiex daaih caux Tin-Hungh ngopv waix Tin-Hungh. Mv baac ih zanc nyungc ninh mbuo zuqc caux wuov Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax. Yiem naaiv Le^fi^dim norm mbuox eix leiz se nyungc duqv hitv kuonx fai? Gorngv mbuo mangc jiex daaih wuov Le^fi^dim eix leiz se nyungc hitv kuonx. Mingh taux Le^fi^dim duqv laaic duqv hitv kuonx aqv. Maaih maa^naa nyanc, maaih wuom hopv aqv. O, duqv njien-youh lorqc aqv. Daaux nzuonx aqv nor, maiv duqv hitv kuonx. Maaih nyungc Aa^maa^lekv Janx daaih mborqv ninh mbuo, oix caangv ninh mbuo, oix luv ninh mbuo. Horpc zuqc hitv kuonx mv baac mv duqv hitv kuonx, oix zuqc dorh jienv ninh mbuo nyei m'jangc dorn henv deix mingh mborqv jaax. Naaiv njaaux taux mbuo haaix nyungc? Mbuo gan Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, nzunc baav mbuo haaix nyungc kouv gau taux naaiv, o, duqv hitv kuonx aqv, baengh orn aqv. Dongh mbuo hitv kuonx mbuo baengh duqv njien-youh nyei ziangh hoc, nzunc baav mbuo mv faix fim mbuo haaix nyungc zuqc Saadaan. Saadaan daaih lorz qangx oc, hnangv Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'betv, Saadaan daaih hnangv sienh nor daaih huing jienv mingh oc, lorz mienh ngaatc. I^saa^laa^en Mienh taux wuov kouv gau duqv hitv kuonx aqv, mv baac Aa^maa^lekv daaih caux ninh mbuo, Janx daaih caux ninh mbuo mborqv jaax. Mbuo longc yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zuqc nyungc, dongh mbuo hitv kuonx nyei ziangh hoc mbuo zuqc faix fim. Da'yietv Ko^lin^to Sou da'10 zaang 12, haaix dauh hnamv ganh zouv duqv wuonv nor, zuqc faix fim gamh nziex nor, haih ndiqv zuqc ndorpc, haih ndiqv zuqc ndorpc. O, duqv souv duqv wuonv aqv, naaiv zuqc faix fim. Naaiv se eix leiz se bun mbuo mbungh, bun mbuo nyungc mbenc ziangx mbuo nyei nyungc lingh wuonh nyei maengc weic nyungc gan longx Tin-Hungh, maiv ndiqv zuqc ndorpc, maiv yangh dorngc jauv, mv bun Saadaan daaih dorngx bieqc nduov mbuo. I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo jiez gorn zuqc hoqc hiuv zuqc nyungc mbungh, zanc-zanc zuqc mbungh jienv. Mbuo nyei lingh wuonh mbuo zuqc nyungc faix fim, zanc-zanc mbungh jienv, mv bun Saadaan haih dorngx bieqc daaih oc. dorh mbuo fai zoux bun mbuo ceux lunc fai dorh mbuo mingh dorngc Tin-Hungh nyei jauv. Mbuo mangc nyungc zeiv Ndaawitv Hungh nor, dongh ninh mv zuqc mborqv jaax ziangh hoc hitv kuonx, dongh norm qangx ninh zoux dorngc, buatc Mbatc^qe^mbaa orqc nzueic, ganh dauh nyei auv nzueic, dauh dauh zoux ninh nyei auv. Yiem naaiv Rephidim, I^saa^laa^en Mienh nyei maengc njaaux taux mbuo, Tin-Hungh jangx njaaux, longc dongh mbuo buangh nyei weic njaaux mbuo bungx dingc hnyouv, kaux wuonv Tin-Hungh, zanc-zanc faix fim gan longx Tin-Hungh. Yiem da'juov mingh taux da'ziepc, da'nyeic nyungc dongh wuov njaaux taux mbuo se Tin-Hungh mbuox Mose oc, Mose mbuox Yo^su^waa, ginv deix mbuo nyei mienh cuotv mingh caux Aa^maa^lekv Mienh mborqv jaax, njang hnoi yie nanv jienv Tin-Hungh nyei biaav-mbiaac souv jienv mbong-ningv gu'nguaaic. Naaiv mbuo buatc taux yietc nyungc yiem naaiv se Yo^su^waa mbuo hiuv duqv gorngv, ih hnoi Mose guei seix, Yo^su^waa oix benx yietc dauh faaux daaih dorh I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung caux Kaa^naa^an nyei Janx mborqv jaax, aengx caangv nzuonx dongh Tin-Hungh laengz bun ninh mbuo nyei deic-bung wuov. Weic naaiv, I^saa^laa^en Mienh yietc kang jiex yietc kang, Tin-Hungh hnangv zorng-mbenc ninh nyei mienh. Yiem deic-bung-huaang maaih Mose, bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung maaih Yo^su^waa. Naaiv njaaux taux mbuo haaix nyungc? Naaiv se nyungc benx zorng-mbenc Tin-Hungh nyei gong-mienh, benx nzipc torngx nyei mienh weic nyungc zoux Tin-Hungh nyei gong weic dorh jiu-baang. I^saa^laa^en Mienh nyei maengc naaiv yietc daaih gorngv taux beiv taux hnangv mbuo jiu-baang. I^saa^laa^en Mienh, Tin-Hungh hnangv nor njaaux ninh mbuo, mbuo hnangv nor daaih longc daaih ih jaax hnoi nyei mbuo nyei jiu-baang. Yiem naaiv mbuo buatc Yo^su^waa zuqc dorh jienv m'jangc dorn cuotv mingh mborqv jaax, benx daauh nzunc nyei mborqv jaax. Naaiv benx nyungc dongh njaaux fai bun Yo^su^waa hoqc hiuv benx nyungc yietc dauh bieiv. Ih hnoi aengx nyungc mborqv jienv Mose dorh I^saa^laa^en Mienh. Naaiv mv zeiz zoux a'nziaauc. Naaiv benx gengh zien nyei mborqv jaax. Tin-Hungh zorng-mbenc ninh mbuo nyei bieiv yietc kang jiex yietc kang. Jiu-baang ni, mbuo mbenc zorng-mbenc Tin-Hungh nyei bou, Tin-Hungh nyei gong-mienh. Hnangv haaix nor? Ih ndorm buo dauh sieqv yiem naaiv dorh nzung. Deix haaix, a'ndorm mbuo buatc deix buo dauh sieqv baaux nzung, benx yietc nyungc dongh mbuo zorng-mbenc Tin-Hungh nyei gong-mienh gaax. M'jangc dorn mv gaengh faaux, ih hnoi yie hnamv daaih deix m'jangc dorn faaux, bun sieqv dorn faaux ndaangc. Hnangv haaix ceix Tin-Hungh nyei sai-gorx yiem jiu-baang. Mbuo nyei jiu-baang nyei mouz deix se ceix Yesu nyei sai-gorx deix hnangv. Ceix Yesu nyei gorx hnangv haaix nor ceix, njaaux ninh mbuo yietc zungv bun mbuo hiuv, ei Tin-Hungh paaiv nyei waac, ceix sai-gorx faaux daaih cuotv mingh aengx mingh ceix sai-gorx. Mv baac yiem haaix ceix? Yiem jiu-baang jiez gorn ceix sai-gorx weic haih dorh jienv jiu-baang kaaix hingv. Sorng mbuo beiv taux Yo^su^waa nor, norm qangx, Mose mbuox Yo^su^waa, meih dorh jienv m'jangc dorn mingh mborqv jaax. Yie zungv mborqv jiex jaax mv hoqc jiex niaa. Yie hnangv nor haih mingh? Mv baac mbuo Yo^su^waa ninh mv maaih tuix zingh nyei waac aqv. Ninh gengh mingh naaiv benx nqoi hnyouv gengh hnyouv, laengz zipv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh njaaux, Tin-Hungh longc. Mbuo mbenc ziangx daaih, Gorngv jiu-baang qiemx zuqc mbuo tengx jienv jiu-baang nyei gong. Mienh lunx mienh oc, caux yie mbuo nziaauc qiu tong, zanc-zanc doqc sou, doqc ziex nyungc sou, mv baac mbuox ninh mbuo, haaix nyungc yaac zuqc hoqc, Ging-Sou yaac zuqc hoqc, Ging-Sou longc jienv jiex. Ninh mbuo naaic gaax yie, yie njiec hoqc mv nyungc Ging-Sou, hoqc mv kang sou, mv kang naaiv, mv kang aqc haic, yie mv oix hoqc, yie oix hoqc hec nyei. Gorngv mbuox ninh, nyungc-nyungc gunv aqc fai hec nyei, hoqc taux nzengc, taux ziangh hoc Tin-Hungh haih longc meih aqv. Zanc-zanc mbuox ninh mbuo, naaiv zorng mbenc ganh weic bun Tin-Hungh taux ziangh hoc Tin-Hungh haih longc mbuo nyei maengc. Yo^su^waa hnamv daaih ninh jiex daaih ninh hoqc, ninh haih, ninh hnyouv maaih zingh nyeic, Tin-Hungh ginv, Tin-Hungh bun ninh maaih zingh nyeic, Tin-Hungh cingx paaiv gong. Mose cingx mbuox ninh mingh, ninh cingx haih mingh. Mbenc, zorng mbenc ganh, bungx hnyouv, longc jienv jiex hnyouv, mbuo maaih hnyouv hnangv Yo^su^waa fai oix ei jienv muangx waac nyei. Ih zanc mbuo zorng mbenc Tin-Hungh nyei gong-mienh taux haaix? Hnamv jienv dongh hnyouv gorn haih haaix zanc nor aengx maaih wuic fai? Hnamv jienv dongh hnyouv gorn haaix zanc aengx fungx dauh fin-saeng daaih benx ninh mbuo nyei fin-saeng buangv ziangh hoc aqv. Mbuo ganh mv mangc mbuo nyei ga'hlen oc, mbuo zorng mbenc mbuo ganh nyei jiu-baang nyei mienh zuov jienv. Taux ziangh hoc nuqv dauh, mv dauh gorngv, yie mv haih mingh oc. Zorng mbenc mbuo yietv nuqv haaix dauh haaix dauh ziouc mbenc ziangx aqv, faaux daaih borqv jienv hnangv Yo^su^waa. Da'faam dongh mbuo nyungc dongh mbuo aengx hoqc hiuv yiem da'cietv, 11, da'cietv, 11. Da'faanh Mose sung jienv buoz, I^saa^laa^en Mienh hingh. Mose bungx buoz njiec nor, Aa^maa^lekv Mienh jiez gorn hingh aqv. Naaiv njaaux taux hnangv mbuo, Mose yiem jienv gong-ningv mbuo ndiev baengh daaih, borqv jaax mangc jienv, o, mbuo nyei bieiv mbuo yiem juv jiex nyei. Mv baac mbuo zuqc hiuv gorngv naaiv Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv. Weic zuqc Tin-Hungh mbuox Mose dorh jienv hnangv nor, dorh jienv njang hnoi yie nanv jienv Tin-Hungh nyei biaav-mbiaac souv jienv mbong-ningv gu'nguaaic. Mv diuh biaav-mbiaac yiem I^yipv Deic-Bung hnangv nor zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Haaix dauh jangx duqv? Mose mingh buangh Faalo Hungh, meih zuqc bungx I^saa^laa^en Mienh mingh zaangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Corc hnyouv ngaengc, zoux mbuoqc horngh nyei sic, zorqv biaav-mbiaac baengx njiec mingh benx naang nzengc aqv. O, yie nyei mv deix fin-saeng haih lorqc. Zorqv biaav-mbiaac baengx njiec mingh benx naang, mv baac hnyouv Mose nyei biaav-mbiaac benx naang naqv nzengc mbuo nyei. Mbuo ganh gorngv, mbuo naaiv, mbuo naaiv zoux naaiv ginc Tin-Hungh aqv. Orqc, mbuo buatc taux naaiv, dongh naaiv diuh biaav-mbiaac hnangv nor, sung jiex koiv-siqv, koiv-siqv hnangv nor, bun nqoi daaih nqaai nyei I^saa^laa^en Mienh njang jiex, mv baac I^yipv nyei baeng caux mborqv jaax nyei maaih cie jiex, cie yienh zietc nzengc. Mbuo ganh baeng gorngv, o, naaiv Tin-Hungh gengh tengx ninh mbuo aqv. Mv baac taux naaiv, mv zuqc hnyouv biaav-mbiaac sung ninh mbuo hiuv, ninh mbuo hiuv nzengc. I^saa^laa^en Mienh hiuv Tin-Hungh tengx ninh mbuo. Zanc mangc jienv biaav-mbiaac buatc Mose mbuo nyei bieiv dorh jienv sung jienv, nor corc maaih hnyouv Tin-Hungh caux ninh mbuo, bun ninh mbuo mborqv duqv hingh. Mv baac Mose mau nzengc aqv. Kouv sung gau, mbuo nyuiz aqv, mbuo njiec aqv, nor suei aqv. Mv baac i dauh maaih hnyouv, Aalon caux U^aa, mbuo nyei dauh caux ninh kouv nor, mbuo nyei mbuo suei aqv. Zoux la'bieiv daaih bun ninh zueiz jienv, i bung yietc dauh i bung hnangv nor, baav jienv, baav jienv. Naaiv mbuo njaaux taux nyei mbuo, yietc dauh zoux bieiv dorh haih hingh nyei fai? Mbuo baamh mienh daaih maaih hnyouv mau, qaqv mv gaux, oix zuqc maaih camv dauh gaeng jienv zoux nor hnyouv, gauh zoux duqv mingh deic zeiz aqv. njaaux wuov ziex nyungc oc, yiem wuov, liemh zeih jangx cuotv jangx duqv yiemc, yiem wuov Gorngv Seix Zaangc Sou da'feix zaang 12 yiemc. Yietc, i laanh laauh luic nyei nyungc, ninh gorngv gauh hnangv nor, gauh duqv camv fai? Yie gorngv yie jangx mv dorngc, liemh zeih jangx cuotv. Gorngv Seix Zaangc Sou da'feix zaang 12 bei, yie mangc mv dorngc, yie jangx mv dorngc. Maiv gunv yietc laanh mienh haih mborqv duqv hingh yietc laanh, i laanh zungv, i laanh ndongc haaix zungv haih mborqv duqv hingh ninh oc. Buo gouv gitv daaih nyei hlaang sietv oc, maiv hungh hec dangx. Ninh naaiv tengx jienv bun cing gorngv dongh hnyouv nyei, dongh hnyouv nyei. Mv buatc yiem naaiv oc, za'gengh gorngv taux wuov dongh hnyouv nyei gong tengx jienv. Bun mbuo haih hingh jiex. Yiem naaiv jiu-baang ni, Tin-Hungh nyei gong, mbuo paaiv njiec mbuo haaix dauh, maaih ninh ganh hnangv fai mbuo za'gengh copv jienv buoz mangc ninh hnangv fai, fai mbuo lomh nzoih gapv hnyouv zoux, i buo dauh zoux nyei naaic duqv gauh camv. Jiu-baang nyei gong gauh haih mingh deix, kuv fienx nyei gong gauh haih mingh deix. Tin-Hungh longc Mose nyei biaav-mbiaac, mbu'ndongx nyei biaav-mbiaac, mv baac zoux duqv ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo daaih benx mbu'ndongx mienh, mbuo daaih benx nyungc คนธรรมดา oc, zoux liangx zoux ndeic nyanc nyei mienh, mv baac haaix zanc mbuo fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh longc, Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo gengh nyiemc nyunc mbuo ganh gorngv fungx bun Tin-Hungh nyei fai? Kaux Tin-Hungh nyei qaqv nyei fai? Sung buoz, sung biaav-mbiaac, naaiv biaav-mbiaac sung jiex bun cing gorngv nyungc kaux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Kaux Tin-Hungh nyei qaqv hnangv. Yiem naaiv ninh gorngv taux sung se nyungc sung hlang, sung gengh, sung hlang, jaa hlang nyungc, jaa kaux Tin-Hungh nyei weic nyei zeiv. Sung i jieqv yaac bun cing gorngv nor, gengh gauh oix zuqc sung aqv. Yietc jieqv hnangv gaeqv zuqc sung nzengc aqv. Bun cing gorngv kaux dingc Tin-Hungh, gengh kaux dingc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh ganh tengx duqv hnangv. Yietc dauh sung i jieqv, i dauh sung mbu'ziex? Zeiz hnangv, mbuo zoux gong fai hnangv, zeiz ziex dauh zoux siepv nyei mingh goux duqv gauh mingh deix. Tengx jienv dauh dauh maaih buonc. Aalon caux Gu^aa yaac maaih buonc tengx jienv. Wuov ndiev deix yaac nyungc yiem ภาคสนาม, yiem wuov ging-borqv, wuov jiex deix yaac nyungc yiem jienv jiex maaih buonc kaux Tin-Hungh. Mbuo naaiv jiu-baang mienh, mbuo fungx ziex dauh cuotv zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo yiem naaiv, mbuo sung buoz faaux daaih daux gaux weic ninh mbuo, sung buoz daaih nyungc fongc horc weic ninh mbuo yaac duqv maaih ziex nyungc mbuo haih tengx jienv Tin-Hungh nyei gong. Maiv zeiz jiu-baang longx-muoz lauh lauh daaih nzunc, baac mbuo zanc-zanc se sung jienv buoz daux gaux, fongc horc, haaix nyungc, bun yie mbuo qiemx longc nyei maaih gaux. Yie mbuo nyei biauv ziex nyungc jiu-baang mienh fongc horc daaih. Maaih deix lui-houx zuqv gauh camv nyei lui-houx zuqv jiu-baang mienh fongc horc daaih. Yietc zungv computer, yietc zungv mborqv nzaangc nyei, yietc zungv jiu-baang mienh ninh mbuo maaih buonc. Cuotv liuz naaiv mbuo hiuv dingc Tin-Hungh longc, bungx dingc hnyouv bun Tin-Hungh longc. Naaiv se maaih buonc dengv taux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv naaiv, mangc doqc taux Ih^saa^laa^en mienh maengc, njaaux taux mbuo ih jaax hnoi nyei jiu-baang, mbuo hnangv nor haih maaih buonc dengv taux Tin-Hungh nyei gong. Hnangv nor haih aengx tuix njiec gong mingh taux ganh dauh, hoqc hiuv maaih buonc. Haaix zanc mbuo daaih benx baamh mienh mau kouv, mbuo hnangv nor haih tengx ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, hnangv nor haih tengx. 12 mingh taux 13 mbuo buatc naaiv oc, njaaux taux mbuo, mbuo Ih^saa^laa^en mienh hnangv nor haih hingh, zuqc maaih mienh tengx jienv, baav jienv, bun ninh haih mborqv duqv hingh. Sorng mbuo mangc Mose sung nyei buoz, Ging-Sou nyei waac ninh gorngv, kouv jiex ndaangc ninh sung gorngv naaic ging buoqc nyueiz, ging mv duqv. Naaiv ninh mbuo gorngv buoqc nyueiz hnangv, mv baac ei loz-waac nor gorngv ging souv dingc, ging mv haih souv aqv, mv haih zoux aqv. Hnangv nor zuqc bun ninh zueiz jienv, zuqc ninh baav jienv. Naaiv se gong hniev jiex ndaangc, yietc dauh zoux mv duqv, zuqc gaeng jienv, gapv jienv hnyouv, gapv jienv qaqv zoux. Aalon caux U^aa yiem ninh nyei ga'hlen hiuv duqv gorngv Mose qiemx zuqc tengx jienv, ziouc tengx jienv. Naaic taux mbuo, nzuonx taux mbuo, hnangv nor njaaux taux mbuo. Yiem wuov U^aa caux Aalon hnangv nor caux Mose gorngv haaix nyungc waac? Mose aah, sung jienv buoz maah, mv dungx bungx njiec maah. Kungx gorngv hnangv nor, tengx duqv nyungc nyei fai? Sung jienv, sung jienv, nyuiz gau zuqc sung duqv mv baac kungx gorngv hnangv nor mv njiec buoz nor, m'daaih souv duqv, buoz daaih sung mv duqv. Mose ninh yiem fatv, Mose haiz hnangv nor, ninh mbuo yiem fatv, ninh mbuo ziouc buatc bieqc hnyouv, ninh mbuo haih tengx jienv, ziouc haih hiuv duqv gorngv Mose qiemx zuqc nyungc. Yiem wuov Mose yaac hnamv daaih, wuov mbuo i dauh zuqc tengx jienv yie, yie qaqv mv gaux aqv, mbuo zuqc tengx jienv. Yiem wuov oc, mbuo buatc taux yiem naaiv laanh tengx laanh Tin-Hungh nyei gong. Naaic taux mbuo, mbuo benx Aalon fai benx U^aa tengx haaix dauh zoux, maaih dauh qiemx zuqc mbuo benx Aalon fai benx U^aa fai yiem ninh mbuo ga'hlen dengv jienv ninh mbuo. Mbuo benx Mose, mbuo qiemx zuqc Aalon, qiemx zuqc U^aa yiem mbuo nyei ga'hlen tengx jienv mbuo weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo haih benx Aalon fai mbuo haih benx U^aa yiem ga'hlen dengv jienv Tin-Hungh nyei gong fai? Naaic taux mbuo, dongh mbuo ganh hnangv nor haih doqc naaiv dorh naaiv Ging-Sou daaih longc ziangh. Yiem naaiv maaih ziex nyungc dongh haih njaaux mbuo, bun mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo ziangh maengc, yiem jiu-baang. Mbuo doqc jienv njiec mbuo ziouc buatc I^saa^laa^en Mienh duqv hingh, I^saa^laa^en Mienh hingh jiex Aa^maa^lekv Mienh. Naaiv njaaux taux ninh mbuo oix zuqc hnyouv, oix zuqc mborqv jaax yiem naaiv jiex mingh nor, mbuo zuqc kaux Tin-Hungh, bungx dingc hnyouv gan Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh tengx ninh mbuo mborqv jaax. Jiex daaih Tin-Hungh ganh mborqv, mv baac ih zanc mbuo hnyouv kaux Tin-Hungh liuz aqv, zuqc njiec buoz tengx mborqv aqv. Yiem naaiv ninh mbuo duqv hiuv gorngv Tin-Hungh zoux benx ninh mbuo nyei qaqv. Tin-Hungh nyungc bun ninh mbuo maaih qaqv haih hingh jiex ninh mbuo nyei win-wangv. Mbuo fih hnangv, mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih qaqv, nyungc-nyungc mbuo ziouc haih zoux duqv aqv. Yiem naaiv ninh mbuo yaac hoqc hiuv gorngv Tin-Hungh zungv nyungc mbenc ziangx tengx ninh mbuo. Ninh mbuo ganh nyei nyungc kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh zuqc mbenc ziangx tengx. Mbuo fih hnangv mbuo zuqc nyungc kaux mbuo Ziouv Tin-Hungh, Ziouv zungv mbenc ziangx oix tengx mbuo weic naaiv bungx dingc hnyouv bun Tin-Hungh. Jiex mingh ninh mbuo hoqc hiuv se nyungc, Yo^su^waa duqv hoqc hiuv zorng-mbenc ninh ganh weic nyungc jienv haic nyei gong yiem nqa'haav hingv se nyungc benx yietc dauh bieiv doic se naaiv mbuo jiez gorn, ninh jiez gorn duqv hoqc hiuv weic ceix ninh ganh faaux. Mbuo ganh yaac maaih buonc, jiez gorn maaih buonc yiem Tin-Hungh nyei gong weic ceix mbuo ganh, zorng-mbenc mbuo ganh weic Tin-Hungh haih longc mbuo yiem nqa'haav hingv hlo haic nyei gong. Mose, Aalon caux U^aa njaaux taux mbuo nyungc, oix zuqc laanh bangc laanh, laanh nyungc kaux laanh, laanh tengx laanh. Yietc dauh ganh hnangv nyungc, zoux mv duqv mingh go, zoux mv duqv lauh, zoux mv duqv camv, mv baac nyungc gapv jienv camv dauh zoux duqv mingh deic, zoux duqv Tin-Hungh nyei gong jangv. Aengx maaih hnangv dongh mbuo hoqc hiuv nyei. Mv baac ziouc gorngv taux 17 zaang, 18 zaang, 18 zaang, Tin-Hungh nyei zorng-mbenc ninh nyei gorngv baeqc fingx. Tin-Hungh longc, Tin-Hungh longc ninh wuov Mose nyei ong-daa, Ye^to, Ye^to oc, mingh taux buatc Mose nyei gong camv gorngv, bungx ndortv lingh wuonh wuov bung. Mbuox ninh gorngv, Meih naaic zuqc benx I^saa^laa^en Mienh nyei mbu'ndongx mienh caux Tin-Hungh jiu tong. Maaih nyungc yiem Tin-Hungh daaih caux Tin-Hungh jiu tong liuz mbuox I^saa^laa^en Mienh naaiv, meih naaic mingh mbenc gau I^saa^laa^en Mienh nyei wuov deix sic oc, mbenc wuov mbenc naaiv, meih zungv bungx ndortv Tin-Hungh wuov bung mi'aqv. Mbuo maiv maaih qangx gorngv.